Anak perawan atuh harapan gua makan kudunya besok yang gede ini ya, yang enak. Dia punya laki paling kagak direktur. Dasinya nyengser kayak tatakan ngiler. Dia bawa koper isinya duit. Turun dari mobil, naik lagi ke mobil. Ini apaan gue denger dari orang-orang, anak gue bedemenan sama orang pinggir jalan, tukang parkir, apa yang mujarepin? Hah. Kalau gua ngomel, ntar gua dikata kejam sama anak. Emaknya ngalokin mulu. Gua dibilangin, omelin tuh anak. Mata gua dipendelikin. Taunya malu nyalain gua aja. Gua rasanya elak kalau kayak begini. Bocah ada aja ya, minta dibikinin peletokan. Manapun bambu yang mataannya cakep. Hah? Gua cari dulu dah. Mana sih yang rada tuaan? Nih kali ini tuaan dikit nih. Lah, ini Subair lagi ngapain? Hah? Ngeredok rasanya. Punya mantu tukang parkir. Gua paranin dulu ah. Astagfirullahaladzim. Apa maksud lu banting golok di depan gua? Emang kalau mau gua banting ngapa emang? Lu ngapa kalau ketemu gua lu ngajak ribut mulu sih, Bi? Ribut bagaimana sih maksud lu, Her? Ini bukan lu ngajak ribut kalau begini. Lah ini golok gua taruh di mari. Gua lagi mau nyari peletokan, mau bikin peletokan. Kali lu ngajak beklai gua lagi. Lu aja suhujon aja sama gua. Hah? Lu suhujon sama gua. Segala gua lu kata lagi banting-banting golok lantaran mau nganuin lu. Ini ngomong-ngomong gua tanya nih. Gua lagi menebang bambu, gua liat muka lu kusam banget, ngapa emang lu? Gimana kagak mau kusam? Gua denger dari tetangga anak gua berdemenan sama tukang parkir. Bener itu. Siapa? Anak gua, atu-atunya didemenin sama tukang parkir. Oh, anak lu? Iya. Wah. Kalau menurut gua mah, Her, ya kalau anak dijodohin sama anak tukang parkir, lah cakep, Her. Lah, lu sependapat amat sama bini gua. Lah emang kagak cakep bagaimana? Coba gua tanya. Tukang parkir di jalanan, satu motor sekarang berapa duit? 2.000. 2.000. Lah kalau sampai 1.000 motor, bukan banyak duitnya. Lu lagi ngitungnya ke situ. Lagi gua bilangin, mendingan sama tukang parkir daripada dia kawin sama tukang jahit. Lu ngapa? Kalau tukang parkir mah dia nerima duit mulu. Heeh. Lah kalau tukang jahit, lah digenjot mulu anak lo. Ya tukang jahit. Hah? Kiraan lo. Kayak YouTube lo. Kayak YouTube ngapa maksudnya? Susah banget. Lah susah bagaimana? Tukang parkir yang mau diharapin apa masa depannya? Yang ada mata bengul, mata pada belekan, main di pinggir jalanan mulu. Itu mah pikiran orang dulu. Mikir zaman sekarang dong. Asal lo tahu, Her. Sekarang yang namanya orang kredit motor makin gampang. Duit 500.000 dapat motor. Terus apa hubungannya? Lah kalau dia dapat motor kan istilahnya, emang dia mau parkir di mana? Kan dia di parkiran. Berarti kan calon mantu lu itu ada pemasukan lagi. Kagak ada putus-putusnya. Udah, anak lu kawinin aja sama tukang parkir. Lu besok lu kawin sama bini gua aja, Wi. Lah emang nggak mau gua suruh Otak lu sama banget sama bini gua. Gelak sama bini lu. Buset, bini gua cakep banget, lu kata kagak mau. Bagaimana cakep orang istilahnya poninya aja dindek, begitu lu kata cakep. Lu lagi kalau punya saran, orang mah ngasih saran, Her. Ngapa lu? Bini gua, apa anak gua, Wi? Pengen dia punya laki jadi sama tukang parkir. Kalau bisa lu nasihatin dah, Her, anak lu. Kan begitu kudunya. Ngapa lu ajok-ajokin gua kudu demen sama itu mantu? La ilah lo. Gua ngeredo banget, gua ngeredo. Jangan kolotan banget jadi orang. Jangan kolotan. Pikiran kita jangan pakai pikiran zaman dulu, pikiran zaman sekarang. Lah, ini gua zaman sekarang. Cuma Her, sayang aja anak lu yang perempuan. Kalau katanya anak gua nggak perempuan, gua jodohin aja sama tukang parkir. Udah, anak lu suruh kawin aja sama tukang parkir. Bagaimana kalau kita oper? Oh, baru gimana? Anak lu yang kawin, anak gua enggak. Lah, anak gua mah laki, lo kan anak gua laki, mau kawin sama laki. Anak lu laki. Lah, laki. Eh, kerjaan ah? Lah, siapa? Anak lu? Anak gua. Ya, anak gua mah masih sarjana. Anak gua. Emang kalau kita anak gua lu kata enggak sarjana. Anak gua sarjani. Oh, anak lu sarjani. Lah iya. Pas, pas. Kalau anak lu sarjani, cocok sama tukang parkir. Jadi seimbang. Balan ada yang tinggi, balan ada yang rendah. Pas, Her. Pas banget. Lu lempengan mana aja cocok, wi. Sama anak gua sarjani, lu kata cocok. Lah, kan anak lu sarjani, ya kan? Calon mantu lu tukang parkir. Lah, imbang. Anak gua atu-atunya, wi. Gua kepengen banget anak gua hidupnya enak, nggak kayak gua. Apalagi kalau pemikiran gua Apalagi kalau pemikiran anak lu cuma satu. Hah, gua mah cocok banget anak lu kawin sama tukang parkir. Lu mau ngomong begitu kan? Apa aja cocok lu? Ya, kalau gua makan namanya mah kawan. Gua ngasih ide yang benar gua mah. Ide apaan lu? Ide sih lu kayak Jamil lu. Suruh ngawinin anak gua sama tukang parkir. Lu sama lu sama Jamil. Lah, Jamil gitu-gitu juga kontennya, dia mah udah gol. Justru itu dia gul, dia nyuruh banget gua ngawinin anak gua sama tukang parkir. Tukang parkir. Lah, makanya emang apa ogah? Hah? Kalau anak lu kawin sama tukang parkir nih. Iya. Pokoknya YouTube lu juga pokoknya tembus dah. Ya. Ngari-ngari begini. Mau ngapain ini? Kerja kagak, apa kagak? Obekan kayak nyangkut. Bosen banget kalau gini rasanya. Aduh. Biasanya mah ada yang ngajak ngobek ini, kali ngukur-ukur tanah. Ini mah gue duduk di dekat pemancingan. Gue bisa ya kagak mancing, tapi mah jangan ada yang ngajak saya mancing mah. Aduh, aduh. Bon ya lagi pada ini. Hah? Si Agus noh. Woi, Gus. Ngapa? Mau kemana? Hah? Iya, mau kemana itu bawa bojoran? Mancing. Mau mancing di mana? Di air. Ya mancing di air, masih di seng. Udah iseng banget. Lu nggak- Habis sini, Bang. Gangguin orang seneng lu, gue lagi enak-enak bawa sepeda. Ngobrol dulu sini. Gua orang ngapain bisa nih? Ngobrol. Ngobrol apaan sih? Ya kali ntar nanti ada obekan gitu. Gue pengen mancing ini. Gua orang ngapain pisan, ajak gua kemana kek? Yuk. Lu mau ngapain? Mau ngapain aja gua ngobek, yuk. Lu tadi ngobek. Pengen ngobrol apa ngobek? Ya ngobrol sebalik ngobek. Lu kalau mau ngobrol, kalau ngobrol seru aja no. Di mana? Si Awi sama Baher lagi ngobrol seru banget. Lah, tumben Andi akur. Lah, Lu gua udah nggak bayang? tahu. Lu nggak tahu, lu kalau mau ngobrol seru aja dah. Gua mau mancing. Wah, jangan-jangan nih. Apaan? Pokoknya lagi seru ngobrol. Gua kompor-komporin lagi nih. Ya, Lu bener di sono berdua? Iya. Ya, gua ke sono dah. Ya Ya. udah dah, kalau gitu gua mancing aja ya. Lu orang ikut nih. Kagak. Gua sono aja. Mancing aja dah, Ya. kalau lu ngobrol Dah. sono aja dah. Ya. Ya. Lah, kata Katanya lagi akrab pun lagi begutet orang sono berdua. Lah gua bagaimana ngompor-ngompor ini nih? Orang udah jadi begutet. Ah, gua samperin. Ini gua ajak ngopi kali ah. Udah Her, makanya kudu bersyukur. Lu bakalan punya mantu jadi tukang parkir. Syukur apaan? Gua kagak redo, Wi. Dari dulu lu mah begitu mulu sih. Lah, gua kata kali udah akur. Masih bekia aja, begutet aja. Ngopi alu kan yuk. Ngopi di mana? Oh, warung si bule. Baru buka noh. Yuk. Ayo. Ngopi. Gua ngikut. Lu ngintilin gua aja urusannya. Kagak, gua kagak ngintilin. Gua jalan duluan. Wah, lu kata ngintilin lu.